iti mga itorturong iti lintig nga adda napasama ka pammaltog. Arason met nga insigida nga nagrespondeda iti nasao nga nakapasamakan iti krimen. Pagamuan iti biktima ket iti appointed barangay kagawad iti nasao nga barangay. May katalunga aldaw iti bulan iti Marso, indeklara nga insigida ni Dr. Carmelo Papa, Medical Legal Officer iti Siyudad Tibigan. Iti maysa nga lalaki nga napaltugan ditoy mismo asangwanan, iti pagtaengan iti pamilya Alquetra, iti barangay Kapangpangan, iti metlang natakamat a syudad. Iti biktima ket nabigbig itinagan nga Rogelio Palse E. Artates, 55 iti tawen na. Naasawaan ken maysa nga appointed barangay kagawad iti metlang nasao nga barangay. Segun timbaskag investigasyon iti kaming iti Philippine National Police iti Bigan City. Napan nakiminatay iti biktima iti karobada. Itin tamadama nga magisugsugan ni Palse iti awawagan tayo nga dado. Ket laat-latan nga pinaltugan iti biktima. Iti maminsan adaras nga nakatiruan iti ulo na. Iti agtultuloy nga investigasyon iti kaming iti kapulisan iti metlang natakamat a syudad. Babaen dagiti nakakita ken tinapasamak. Ket nabigbigda nga insigida iti may tutudo a sospek amanagan iti Jesse Peralta Itorio. Awanan ti asawa may sa tricycle driver ken karoba metlang iti biktima ani barangay kagawad Palse. Nakarekobre nga ron dagiti kaming iti Soko, when scene of the crime operative iti mismo a crime scene. Iti may nga kapsula iti mapapati a kalibre 45. Ken ti may nga paltog ako kwa iti biktima. Kalpasan iti nainget nga investigasyon iti kaming iti kapulisan. Inalang nga ron iti biktima ani Palse iti Holy Angel Funeral Parlor para iti nananay nga panakaornos iti bangkay iti biktima. Babaen iti may nga tawag ket ita nga napagamuan dagiti kaming iti kapulisan nga adda pambaltog iti natakamat a barangay. Adda gusmet nga nagresponde dagiti kaming iti kapulisan iti Siyudad Tibigan. Nadanunan da nga rod iti biktima a nakatugaw nga nauyos iti biagnan. Inrugida nga rod iti nainget nga palagim imbestigar dagiti mangitortorong iti linteg ken ti kaming iti Soko. Ni Police Inspector Aljon Belista, Operations Officer iti Philippine National Police iti Bigan City. Iti nakapatpatang iti police files maipapan ken daytoy nga kaso. Sabi niya meron na. Sabi ng mga witness, meron ng pangalan, meron ng suspect. Hinahanap na ngayon nila sino yung tugis na, kung saan siya pumunta. Bali ito yung suspect, nandito na. Hinahanap na lang namin kung nasaan siya. Follow-up investigation na lang. Iti daytamit lang nga gundaway, rumrumwar nga adda saan nga pakingkinawatan, iti bait, iti suspect, iti biktima, iti agtultuloy nga investigasyon, dagiti kaming iti kapulisan. Sabi ng mga investigador namin, yung parang may galit daw, parang yung nakaharaan na galit na. Kasi parang daw nitong biktima dati, parang may naapektuhan, parang ganun. Parang nakabangga niya dati. Pero matagal na daw yun. Kaso, yun. Binalikan siya ng suspect na to. Kaya parang yun ang tinitingnan namin isang motibo kung bakit yung binaril mo. Sir, may mga maraming bang update sa pangyayari? Meron naman kami nakuha. Meron naman nakuha. Pero hindi mo na namin. So sir, ito, pwede naman natin considered na solve itong kaso namin, sir? Hindi pa pwede kasi ngayon kasi hinahanap pa namin yung suspect. Identify pa lang yung suspect. Kalpasan nga nakasarsarita ti police files ni Police Inspector Belista. Dita nga tinurong iti agdama nga pagtaingan iti biktima a masarakan iti barangay Orawes, Bantay, Ilocosur. Tapno mapan kasarsarita dagiti napanawan ni Palse ngem dita nga nagkidkid nga saan da pay lang sumarita. Gapuanan ti saan a napakadaan apan nakapatay iti padre di pamilyada. Agsubli pa iti programa tayo nga police files para iti may kadua paset. Ado pa itintay makasarsarita, maipapan iti daytoy nga kaso. May sarita ni Manang Suling Piano, karoba ni Palse iti agdama nga pagtatayngan ti biktima. Ang masarakan iti barangay Orawes, Bantay, Ilocosur. Kita na nga ina binsa-binsa, no kasano nga kasayaat nga tao iti nagbalin nga biktima. Si Marita pa iti may nga testigo, maipapan iti daytoy nga kaso.